lycée Diwan Karaez ken barrek evit ar Figaro. Demat, degemer mat el lycée Diwan. Euh, euh, Demat! Deuet on bremañ evit gouzout hiroc'h. Perak eo lise Diwan ken barrek evit ar Figaro ? Demat, deuet omp amañ 'ba lise Diwan e Karaez 'ba Breizh, gellout a reoc'h divinout gant an amzer. Evit gouzout un tamm muioc'h diwar-benn al lise a zo bet dilennet lise gwellañ gant ar Figaro. Setu un abadenn. Setu neuze an abeg. Ret eo diwall diouzh seurt sontadegoù. Mais n'ouzon ket perak. Neuze petra soñjez eus al lise? Kaout a ran dreist, plijus-tre eo, farsus eo an holl zo sympa et tout se. Ba dreist eo quoi. Ha souezhet out bet pa 'peus gwelet e oa al lise Diwan kentañ plas evit ar Figaro? Non, ket bet souezhet, ba demañ hon eus ul live mat. Bon, mar ne soñjan ket e vefemp ar re gentañ, met n'on ket ken souezhet a se. Petra eo da vare gwellañ el lise? Demañ eo pas eus ar festoù-noz a-raok ar vakañsoù. Neuze da soñj petra eo abeg e vefe al lise Diwan Karaez kentañ eus list ar Figaro? Peogwir o deus implijet ur feur disheñvel deus ar reoù all da gentañ hag eo ur feur interesant peogwir e lak niver an dud a zo en Elved a ya betek an termen da dremen ar vachelouriezh. Da lâret eo amañ 'barzh al lise-mañ e vez kalonekaet an dud hag e vez lavaret dezho int kat da dremen ar vachelouriezh hag e kasont anezho betek an termen ha betek ar bak. Ar pezh war a seblant ne vez ket graet gant ar re all. Setu. Amañ ho peus ur savadur brav, brav-kenañ memes. Ouzhpenn ouzhpenn an oaled, met te zo diwar o youl hag o ezhomm. Normal eo pefe seurt traoù ivez. Met evit evit echuiñ ya, keñver al liseoù pe skolajoù all n'eo ket n'eo ket dre ret falloc'h pe gwelloc'h, disheñvel eo gant pep lise. Mais amañ peus un dafar brav. Setu trugarez, piv 'meus ho peus desket ur bern traoù a-zivout lise Diwan Karex hag lavarout a ran deoc'h kenavo.